Mancho muligarali omuliketo sami yenda nera niganyora libagalia bene etanya kabaga gagokwana negati y'abananchi ime yobo gatagati bo mochio bosongo abanyako bagusanga ebirengereri byabo igoro yeke ganje gikian GCDF iganje gikiangav nabo igo ogo ekikero berigo chiko koletwa kemanyigerete na Senate Oversight Fund na iga nigagocha matukamake megaye kigambere karne gotuguterare kiganje kian GCDF asogota abana nigokere mamincha yeri chiko huna haraboti urugo charokobwate Kubwatikana nogochika kwa rwegwa ase kigambero igoro ye kigancha kya NGCDF ekyo kiana kiang'ati kebwenereti koreng'ana nerichiko nigo bono ebirengererio abigenderete kurwegwa igoro ye kigancha ekyo abana gwetenga yondogerye ikyubukunge kegoteba ng'a CDF erusibwa ensemo y'abamenyi babosongo nigo besokire na kurwa ebirengererio byabo igoro ye kigancha ekyo ase banyarako baba gotogia obokoreri bwaye Igwe CDF ni kintu kingi sana in Kenya. So iko togosaba serikali yala egende kigenderere ekiagera CDF yakonyire abana n'emikiri metaka yetari kwenyara. Ekipasa sebuno mwiboli basiri cyakonyire. Ase sababu mfanyora abayuri abantu batari kwenyara kwa kani school fees kwanyore pasire ya support ba mwana wagenderera sama somo. Anufa CDF wata waja somwana ngi kawaida nelinga omwana omotaka ngonyara konyora ngonyora kwa kaniru kibesa na CDF onyara kubaga gosoma kuna abana bandi koreng'ana nabo NGCDF yakonyire abantu abange anene mono bari abokonyora gwense konyora obokonyi bw'ekibesa gwetera ase kibasari iri okoira abana kisukuru inche kwa maoni yangu ngoteba CDF gwetigara koberororo ekiagera yatokonyire wakanira abana school fees na benke abokonyora yabo booster wakorere mangana ndabira atatu inche CDF oje yatekonye na constituency abana banyana n'ekipasari bakire school CDF yakonyire asa abana bali batari gotakwenda school yakonyire abana ngonyora bari pasari basomire bari batakanyolire bayiboli batari kwenyara pi kuna chintakana bali batakwatia bayiboli banyandire kugenda school kebo asengenjo CDF kuru yagajite yakonyira abayiboli aba bataka bakoira abana school wetera CDF gwetania kibesa cy'ekibasari nigo bainekire ng'abono yanyare ko bagekurwa obokonyi n'amagenderero ao na gusaba ekiganche ekyo kegendere ko baroro CDF nere gotokona amagenderero amangano yo korosi kisukuru amangano yo korosi at least CDF ngotokonyera korosi no ena constituency ya roka na kaba ebintu buna kipara chindoche naye kotorosa chinsoko asitoko kuchamache ibintu nebinge CDF kotokona. CDF ninaona imesaidia sana upande wa shule kujenga madaraja nigo bono basabira ababunge gwetera ase ebunge enene kwenekia ekiganche ekyo ngwikira na kere koreng'ana nerichiko gwetakira ababunge bagenda parliament baetiri chiko so that the constitution ababunge baitu banyebeke berichiko ebenera asima kiro mwana anyore Chengo saba abachumbe baitiri chiko ligoteba CDF yagenderere wabunge wafanye namna yote ili ikue kwa sheria hii maneno ya CDF ikue kwa sheria liko na biliko lianchirana gwetera saba chumbe ekegera abachumbe nabo bakora chiko parliament ngondo chenga abachumbe nabo bakwanda baikaranse baitiri chikelyo CDF etikale bunge ku reporter ya Getembe Inchen Sam Miyenda.